Maarok lah. Ndak boleh, terus lah. Maarok lah. Tunggu dah, dia dulu. Patah tanai. Alah, asli sakik, sakik baru agak. Bisa. Bisa. Bisa, Bos. Eh, jolongnyo gini. Ha. Nak dengar tak? Nanti lah, ya. Setelah saya berikut, dia nampak kayu dia. Nan tuo lah. Nan tuo lah. Macam mikir tadi, ma tahu di siko tadi. Itu awak raso tu. Nah, tibo lo. Awak caliak Pak Jeff tadi. Pak Jeff tibo. Lamo tibo lah, kiro pantak mah jak mandok. Awak kan tacangang lo tu pas mandok situ. Iyo. Ha, tibo lo kalera. Jadi, wak manyuruak tadi kan. Pantak lah tibo lah bala jo. Musibah tibo ko jo. Awak lah, iko lah kanai sasah awak ko jo. Oh, sampai situ di masalah. Tapi kan awak Dan tunjuk-tunjuk. Macam Edika tadi. Ha. Bapak ya, gua dengan ngari ah. Udah, cari Edika. Kau curiga akunya. Iyo, awak kan ngecek tadi. Oh, Afrika jo kan. Si Riri ko lah manyipak ka Miki. Ko Riri ko pantak ni, awak tahu Rika tu lewat je. Ndak, ko babayo manyipak bola ko, jak. Awak mapol si Riri samo Rika. Riri manyipak ka Miki. Dan Miki ni, dan Miki samo Rika ni tu. Oh, model itu, Marot. Ndak. Mungkin gara-gara kata-kata malam tadi mungkin agak terhaba mungkin bahasa. Iya, agak kenai artinya, ya. Artinya tu mungkin kan. Kurasa iya, tapi ambo ragu. Yakin lai picayo indak saya sama dia. Aku kayak itu juga, ya. Walaupun cinto adiak kayak gulai jariang, aku tetap suka, ya. Iya. Angok-angok saketek nang. Yo, bak kecek urang awak dah. Bialah lapuak tapakai daripado lapuak tagantuang. Tagantuang kan? Ah, barang tu bah, tagantuang. Barang tu tagantuang, tagantuang dek amak. Jadi, urang ko kan suko urang Korea. Ah, tu. Padika kan mirip urang Korea ko juga. Kalera, kalera yo ndak Korea tu. Mirip urang Korea. Ndak picayo barang ko. Ndak Korea. Ndak picayo barang ko. Tu kecek tadi. Buka WA pribadi jo. Ka Riri. Kasih ka Dika, nah. Ka Dika. Oh, ka Riri, ya. Di Padika itu ya, kalau gurambasnya, ya, gurambasnya. Gurambasnya kan mirip urang-urangnya, apa aja. Iya. Itu ada, ada, Ah, iya. Anak mirip lainnya kok, kan? Adik berikan. Eh, paham. Nyo paja-paja model itu, lu ndak paham. Ya, itu tanya. Nyo paja batang. Jadi, Pak. Jadi, Pak, tadi. Jangan dulu je, Tuan. Jangan gitu. Ah, lah, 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 lah.